Man får leta efter henne. Laxen, ja, du är här. Hur många var det som kom före oss? 38. Nu är det i alla fall en annan här. 32. Och var är hon då? Det är helvete när vi siktar. Vi ska vara på stan. Ja, 26. Längst ner står det här. Förlåt. 37 och 38. 32 då? Nej, 31. Hon är polarna, men jag vet att hon red in precis före. Rebecka borde komma igen. Jag fick papper av dem där ute. Ja, jag var med. Och kolla. Kanske Becka då, för hon kom in före Johanna. Hon startade före, så eller hur? Hon red före in och du startade efter, så att hon är lite bättre än dig. Ja, för jag kommer här. Här får du lite god. Så händer det då. Skitina dödsig. 32, ja. Ja. Rebecka. Ha mig lite längre här. Vill du veta vad som är? Nej. Rebecka, 32, kom. Vad det gick bra? Ja. Jag ramlade inte ner med dem. Nej. Var det jobbigt? Ja, fast inte för mig. Det var det? Inte för mig, för honom var det jobbigt. Bra. Vad var det han hette? Harry. Tror du att du vinner? Nej, det tror jag inte. Vi kanske ska, jag vet inte vart vi ska gå med henne. Hoppa! Precis, så still då man är här. Den där? Ja, jag får inte rida. Mormor den. Vad finns det här? Mormor håller reda på dig idag då? Nej, då... Jag är bara mjög ánægð með þetta. Þeir eru að tínast í mark. Tíminn virðist mjög góður hjá flestum. Það eru fá refsistig. Við vorum að taka vísa eftir einu sem hafði misst skeifu. Tveir sem búin að missa skeifu. Þá voru þeir dæmdur úr leik sannlega. Það er öruglega. Það er hérna. Þetta segir bara hvað, þetta verður alltaf verið í lagi til þess að hlutinni gangi. Það þarf að vera vel jafnað fyrir svona mót, það þarf að vera mjög vel jafnað. En það er hvílík ánægja, heyri ég hjá öllum sem hafa tekið þátt í þessu, að það með ólíkinn. Það alveg bara, já, ein tóm hamingja á góður íslensku, á þáttalegu. Og ekkert nema að brosa úr þegar fólk kemur í mark. Það er hvíl í gleði, allir með sína hesta og þannig að koma tveir. Hvað skulle segja til að mann í morgun? Já, er ekki fólk að svona almennt mjög ánægt sinn? Já, ég er bara alveg gáttaður hvað þetta hefur hefnast vel. Og það er ótrúlegt að skuldu vera fyrirspurnir 100 þáttatöngur. Það er ótrúlegt. Svo að þetta sýnir að bara áhugan á íslenska hestinum í heild, hann alveg gífurleg. Það er ótrúlegt hvað þetta hefur gert fyrir Ísland og íslenskan útflutning. Þessi þróun. Ótrúlegt. Halli, hvernig tengist þú þessu máli? Ja, það nú löng saga að segja frá því, sko. Það hérna, við Póri stofnuðum nú saman hérna fyrir einum 22 árum hestamannafélagi Hófsmenn upp í Laxnesi. Þegar ég kom með mína hesta þangað og reið út frá Laxnesi. Svo geta menn nú skilið svona hvað felst í orðinu Hófsmenn. Það náttúrulega annarkvort er það hófur á hesti eða hóf í öðrum málum. Síðan höfum við verið með náttúrulega búin að þekkjast, við erum jafnaldrar og búin að þekkjast gegnum tíðina. En hestarnir hafa leitt okkur saman og þetta, ég hef svona verið vonandi traus og halds Póra í þessu og svona við höfum reynt að vinna þetta í sameiningu. Og þið eru báðir hófsmenn? Já, já. Pórið, þá var það hófsmenn. Ó já, og hef alltaf ég. Nú
þyrir bara að flýka. Herre, om inte ska få träningsverk tänkte jag. Du på andra sidan. Man får lära sig sånt här på ridskolan. Men kanske inte gör så här mycket på Island med alla 50 hästarna. Vad heter han? Hästen? Fängur heter han. Fängur. Jag vet inte vad han heter för gård. Det är ju Bosses häst här. Bosse Hellström. Hos Bia? Ja. Fór fyrstur á stað og kom fyrstur í mark svo það gaman að sjá hvað resultati verður á Ísak. Ég fékk þann heiður að halda í hann og passa hann fyrir rúna og skrappa aðeins frá. Kikka á resultati hjá sér. Og það svolítið spennandi. Já, það Kemur þú trúa þessum hesti? Já, sko, maður veit að við ekki hver uppstæði. Ég gæti trúa hann verið mjög framalega. Því að hann virðist í mjög góðu ásakomlagi, góðri þjálfur. Og ég held að púlsin sé góðri, ég ekki búin að sjá það hjá hann. Og ég gæti trúa hann verði með þeim fremst. Sýndist mér allavega. Það komið þarna nokkur mann ekki númer 33 og 36, ég mann ekki nöfnað á fólkinu. Og þeir koma sterkir inn. Ég geti trúið að Ísak verði með þeim fyrstu. Ég geti verið trúið því, með að við. Annars eru hestar, núna sem ég séð koma, í mjög góða áskonulega. Mjög góða áskonulega. Og það verður gaman. Í miður sá ég að nokkrir höfðu misgeiðu sem verða dæmdir úr leik. En öðru leiti þá tel ég að það sé því enginn sem verið dæmdur á leik með refsistig, ekki neitt. Það er það. Hvað blev það hér nú då? Er mycket var det här? Hur gick det för dig? Jag vet inte. Jag kom först i mål, men jag vet inte vilken tid jag har fått. Vet jag inte. Jag lät honom, han fick gå och springa som han ville. Vill han gå så fick han gå. Och så fick villan springa, när han började springa fick han springa. Så jag lät han bestämma takten. Så jag hoppas det var bra. Vad tror du, kväll du får i? Jag hälter att dessa hästar är mjög goda möjliga tjockningar. Det tekur islendingar i sömu tillfällum otroliga langan tíma att byrja á einhverju hlutu. En áhugin virðist vera att vakna núna hjá islendingum. Og ég tel það að núna sé þetta komið og fólk fara að snúa sér að þessu. Það búið að sýna það að það eru allir aldursflokkar sem taka þátt í þessu og það verður það. Þetta fjölskylduhátíð, þetta gleðihátíð. Ja. Du vet bara vem man är efter. Ja.
upplever jag frosty. Nej. Nej, är det gasken 920? Ja, det är gasken. Ja, det är gasken. Och sen vad blir det nu? På Ofeigur, flugemyri, är efter. Ja, ja. Han har fint blod i sig. Ja, han har fint blod i sig. Ja. Det är kungablod. Ja, det är kungablod. Ja, det är det. Det tror jag, det är kungablodet i honom. Jo, det har Haffi talat om för mig. Ja. Det är mycket bra blod i honom. Ja. Han är sån där royal. Ja, han är jättefin. Han är väldigt speciell. Ja, den är speciell. Känner du honom som speciell? Ja, jag var och snackade med Havlidi. Vad sa du? Havlidi, Haffi. Ja. Så jag har snackat lite om honom. Ja. Jag känner. Jag hade han på prov. Hade han till låns. Ja. Ja, vi se om det passade. Ja, om passade sen det. Sen fick jag köpa honom. Ja. Med stora glädje. Ja, det tror jag. Ja, och han är jättefin. Det giver mycket. Ja, han är... Det blir svårt om jag ska välja mellan han och gubben. Ja, okej. Så väljer du. Det är gubben som brukar säga det. Vem väljer mellan mig eller hästen? Då blir jag så, Ja. Det är svårt. Nej, jag älskar min gubbe också, men ja. det är något speciellt när man har en häst som är klickande, när det bara, ja, det är när man känner varandra sådär. Ja, det är den största delen. Ja. Men det är alltid något speciellt på de här islandsfödda. Ja, det är det. Mm. Den andra är svenskfödd. Den andra är svenskfödd. Han är efter muckor. Ja. Du vet vem det är. Ja, det kan jag. Ja. Och nej, men han är inte så där pigg och framåt som han är, men det kanske kommer. Ja, det hoppas jag. Isak kan klara det fint. Ja. Ja, det är någon som skrattar han såg den där. Ja, nej, vad har du gjort sen? Ja. Ja, det är Isak. Ja. Ja, så kickar han på. Ja. Har vi gjort om han till zebra? Ja. Ja, så har han en zebra hästen. Min dotter tycker han är så fin, han har den där. Hon tycker om zebra. Det är sant att forskar vi. Alla hästar kommer från zebra hästar. Ja. Ja, det kommer alla. Och romännen och grekerna, det är på samma störrelse som vi går. Och så blir hästarna större när kriget kom. Ja, just det. Ja, spjärt är större så att människor blev bange på hästarna. Men det var större som alla var på. Nej. Roman och Alexander, Mikkel, Alexander den Grej. Det var på samma störrelse som isländska hästar. Jaha. Ja. Nu vet du det. Ja, nu vet jag det. Nu lärde jag mig nytt. Jag läser något nytt varje dag. Okej, nu ska jag giva dig hästen. Nej, tack för att du var barn här. Tack för att du har hand. Ja, okej. Okay. Bra att du står och vilar lite på den. Jag ska ta en mynd på den och Isak. Ja. Vill du ta den? Kom, här ska du ta. Alltid något speciellt på de här islandsfödda. Ja, det är det. Den andra är svenskfödd. Den andra är svenskfödd, ja. Han är efter muckor. Ja. Du vet vem det är. Ja, det kan jag. Ja. Och nej, men han är inte så där pigg och framåt som han är, men det kanske kommer. Ja, det hoppas jag. Isak kan klara det fint. Ja, det är Haffi såna. Skrattar han såg den där. Ja, nej, det vad har du gjort sen? Ja, jag heter det är Isak. Ja, så kickar han på. Ja. Har vi gjort om han till zebra? Ja. Ja, så har han en zebra. Zebrahäst. Min dotter tycker han är så fin, han har den där. Hon tycker om zebra. Det är sant att forskar vi. Alla hästar kommer från zebrahästar. Ja. Ja, det kommer alla. Och romännen och grekerna, det är på samma störrelse som vi går. Och så blev hästarna större när kriget kom. Ja, just det. Ja, spjärt är större så att människor blev bange på hästarna. Men det var större som alla var på. Nej. Roman och Alexander, Mikkel, Alexander den Grej. Det var på samma störrelse som isländska hästar. Jaha. Ja. Nu vet du det. Ja, nu vet jag det. Nu lärde jag mig nytt. Ja. Jag läser något nytt varje dag. Okej, nu ska jag giva dig hästen. Nej, tack för att du var barn här. Och tack för att du har. Ja, okej. Ja. Tack. Bra att du står och vilar lite på den. Ja. Jag ska ta en mynd på den och Isak. Ja. Folk har tickat mig hemma. Ja. Jag var 50 och
heila mínútur, 20 km. Ég var númer 2 heima, svo svolítið gaman að þessu. Sjá hvað þeir eru hérna. Hvernig kom þetta, Guðjón? Hvernig kom þetta? Þetta svona bara mjög gott ég, gekk allt, en þetta var hektist á tímabili. Var það? Já, það sérstaklega að manna betur er svona margt fólk. Já. Það að manna betur hérna utanum haldið dýralækt. Já. Það getur verið erfiðleikar. Það er svona margir. Já, og koma svo margir inn á sama tíma. Já. Það getur verið margir. Það þarf að umrykna tímana og fastur fór. Þá bara þurfum við að hafa 5-6 mannir síðan. En eru úrslitin komin? Nei, þú svo það henni í... Þetta hann hús og reyna. Já. Viltu fá mikrofónu? Og Rómverjarnir og Grikkirnir, þeir riðu á sama stærð og við erum að gera núna. Síðan byrjaði mannskepnan eða maðurinn að rækta stærri og stærri hestar. Og það var gert tilgangur af að einfalla stríð. Það er málið. Stækka hestarnir eru stærri til að bera stærri menn, til að verða leggja áherslu á að fólk var hrækt við þá, vera stærri og stærri. En síðan má segja það að það komið einn maður á sömu stærð af hestum eins og við erum með fyrir utan Alexander Mikla og sigraði heiminn á sömu stærð og það var Gengis Khan. Hann ferðaði frá Mongóli og sigraði allan heiminn. Hann reiði kringu stóru hestana og gerði það á Atai, stærðina sem við erum með nú. Sama ber það að í Þýskalandi þegar við vorum með þorræðikeppna þá voru tveir gesta hestar sem voru gestir, stórir hestar. Þeir komum hvorki meirinn að minna en 20 myndir á eftir íslenska hestum. Það sýnir hvaða gæði og hvaða hæfileikar íslenski hestum hefur sem er partur af það sem við erum að sýna með tilgangi þessari keppni. Það er svolítið gaman að vita þetta. Er den helt klar? Alveg rosaleg. Nej, det är bekymmersamt. Men du har inte mätt dig? Nej, nej. Jag skulle ha efter den här svarta skäcken. Han har mera för Isak är bonna att göra dessa. Jag kan inte. Då ska vi bara spöra. Men du tar här då. Han fick gå ut och spöra. Det går ju med väldigt om pengar åtta sig till mig. Han tänker långa timmar. Þess að það var ótrúlega seinlegt fyrir að vera ekki búin að setja fleiri svona setja fleiri borgar á einu sem er ekki sem búið. Dillon í hérna? Ég var bara hjá mér um daginn. Þetta er ekki summa. Hanna? Já, ég er nú að sína dóttir mínum þetta. Já, og síðan er hún þarna Nóri, ég mælt og hittir. Þess að hún er fengið Óskarsverðlaunin. Það er alltaf þá fólkvæður, svo koma hljónsveitana, Metallica. Komið þeir til þín? Já, já, Travis og Coldplay og Björk og allt saman. Og Viggo Mortensen, hann byrjaði sinn íslenska fyrir með íslenska hestir upp í Laxnesi. Já, nú var hann 5 íslenska hestar. Í alvöru? Já. Þú smitaði hann svona? Já, þetta kemur allt maður. Og svo kemur, er ég svo montinn að því, Ólafur Ragnar Grímsson og Dorit. Já. Þau koma oft til mín, ég veit það. Það var svolítið gaman að þessu. Já, en þú hittir, það er ekki þannig að hérna, sko, fjall, hvernig var þetta, fjall í fæti Múhamens, þetta ekki. Kom í Laxnes. Þeir kom í Laxnes. Já, þetta er ofur gott. Kemur öllir heimur undir þín. Já, það er sér stór partur allavega. Já, ef að fjallið kemur ekki til Múhamens, fyrir Múhamens, þetta ekki fjallsins, það er öllir fyrir þér. Það er Og hverju það komið svona þessi eftirminnilegir sem þú manst tíma? Skemmtilegir? Já. Það er auðvitað svo gífulega mikið. Við varst gaman að við komast að sinna. Það var mjög skemmtilegur. Já. Og það er svo óendanlega sem komið til minni. Það fólkið að það er ekki orðið þetta. Já, líka ekki fræð. Hvað heldur þú að við margir fyrir að hesta kvöld? Yfir á, það fyrir 40 árum.
Það er núna þá fjöldi nú 10.000 koma ári. Það var auðvitað ekki svo mikið til að byrja með. En wow. En þú bara ábyrð á því að sé margir út um allan heim að áhuga Íslandsmeistari. Ég get sagt að ég á stóran part í því að íslenski hesturinn hefur verið prufaður eða fólk hefur reynt að fara þar af því. Þetta fyrsta fyrirtæki á Íslandi sem með afþreyinga fyrir túrista og sennilega fyrsta fyrirtæki heimur sem kemur og sækir fólk á hóteli og fer með tvekja tíma reyndi sínum íslenska náttúru. Og svo framins og ég fyrsta fyrirtæki á Íslandi með skipulagðar ferðir, langar ferðir og stuttar ferðir. Þetta er tóa hinka, fan, inga jävla karja. Við vorum hérna, ég veit, þetta er meina. Hvað varstu, þú varst með Matt Dillon eða ekki? Jó, svo Geir Horti, þingflokk sjálfstæðisflokksins, við höfum bara Geir. Þetta var Geir, þetta er Geir Horti. Og svo annar cowboy fyrir utan Geira, það Matt Dillon. Hann kemur Matt hérna. Þetta Matt Dillon. Og í löngum þær við líka, við settum til lítið hér, svo við erum til fátta, við erum svaðvíkja, þá kemur það við skjáttan kösku, þá erum við. En þú, hvað ertu að gera í Svíþjóð? Ég að starfa að hluta til við hestamennsku og svo meðferðar ágjöf og sálfræði, hjálpa fólkinn að líða betur og... Og notur hestinn til þess? Alveg, mjög mikið. Hvernig gerir það? Ég geri það þeim hátti að ég býð fólki í útrátúr og þegar hestur töltar með eins og allir íslendingar vita sem fari í útrátúr einn hestur sem töltar mjög vel það eitthvað sem maður vil ekki vissa það gerist eitthvað það til orðtak sem heitir íslenski hesturinn er hestur guðanna það hlýtur að vera komið á því vegna þess að maður kemst í eitthvað samband sem nálægt guði þegar hesturinn töltar. En að fólk fær eitthvað sælu tilfinningu sem það getur ekki útskýrt. Mjög jákvæða sælu tilfinningu þegar fólki fær hesturinn til að tölta. Þá náttúrulega verður þetta að það góð hross sem eiga auðvelt með að tölta. Þannig að fólki nái upp þessar tilfinningu. Þú ert að prófa eitthvað nýtt hérna, segðu mig frá því um okkur spörnja. Já, ég með þá fólk sem á erfitt með að tjá tilfinningarna sínum. Það getur ekki sagt frá því hvernig því líður. Það hefur ekki nafn á tilfinningum. Það leitað er bara tilfinningin er neikvæð eða jákvæð. Þau geta ekki sagt hvort þessi glöð eða ofsaglöð eða allt er frábært eða leiðilegt eða ómögulegt og bara niðurbrjótandi. Það getur ekki skýrt frá því að fólk hefur ekki samband við sína tilfinningar. Þá er eitthvað að. Og það er þessna sem fólk til dæmis lendir í fíknefnum, áfengi. Og þetta miklu algengar heldur fólk, heldur maður heldur. Hvernig hjálpar hesturinn þær? Já, náttúrulega fyrst verð ég að kynast fólkinu sko. Og mér finnst mjög gott ef fólki á færi á því að þú tekið með mér á hestbaki. Og þegar maður er á hestbaki, þá hefur maður engan tíma til þess að hugsa neitt annað heldur en að geta stjórn með hestunum og finna fyrir því hvað hestunum er að gera. Og þá er maður að lifa akkurat núna, en ekki órólegur fyrir það sem er að gerast í framtíðinni eða maður er ekki að syrgja þessu sem gerðist áður. Maður er akkurat að lifa núna og akkurat á því tímabili þá getið náðu að skrifa niður hvernig fólkinu líður. Hvaða tilfinning er þetta? Já, ég er glaður. Já, akkurat.
Jó, þetta er svo skemmtilegt, og hvað skemmtilegt? Þannig að þá fer kerfið í gangi fólkinu. Og síðan eftir reiðtúrin, þá förum við í gegnað sem gerðist og þá ég búin að opna fólk. Þá koma vandamálunum borðið og maður getur fólk að vinna skipulega með fólkinu. Það eru þrjú dæmi að fólk sem hefur verið í mjög miklu þunglindi og ein kona sem var í töluðum mikilli vímefnaneyslu náði sér á strik og eru búin að fá sér hross, íslensk hross. Svo íslenski hestun, hann er svo breiður ef maður getur sagt það. Hann passar svo mörgum, keppnisfólki, frístundarriðfólki og allar gerðra hestun. Svo ertu líka farið með fatlaða krakka? Já, ég hef gert það líka, ég hef það byrjað þannig, ég á einn fatlaðan strák sem er einhverfum og fór með hann á hestbak og þá byrjaði að fá málið í honum í gang fór að segja hestunum hvað ætti að gera. Síðan hef ég fengið til mín fjölfötlubörn frá einu fyrirtæki sem hafa farið svona á vorin og haustin á hestbak, mikið af krökkum sem eru spastísk með hamlaðar hreyfingar. Og yfirþjálfarnir sem eru með, þeir segja þegar krakkarnir eru búin að fara á bak og það er búið að teyma krakkana inn í skóginn, fara upp og fara niður til hægri og til vinstri, þá gerist það að spennan í krakkanum hverfur tímabundið. Og akkurat þá því að spenna hverfið þá hægt að kenna krakkunum eitthvað eða ná sambandi við þeim. Og almenn velíðan hjá krakkunum kemur fram. Og þetta er bara ekkert vísindilega rannsakað hjá mér en einu hætti. Ég bara veit að hestamennska fyrir fötlubörn er góð. En þetta er það sem yfirþjálfarnir hafa tekið eftir. Og þú fær líka, þú ert nú þekktur hérna með þeirra í Svíþjóð sem eiga íslenska hesta, hvað gerir þú? Ég er reiðkennari og er með námskeið út alla Svíþjóð. Ég sá á hún varst að játna bara á 5 minútum. Já. Gerir þú allt? Já, ég gerir ýmislegt í sambandi við hestamennsku og þegar ég átti heim á Íslandi þá var hvað einasta maður sem getur játnað sín hross. Og svo lærði ég játningar hérna úti. Það er mjög mikið. Jó, þetta er náttúrulega fyrsta keppnin sem við höldum og 50 manns, það eru kannski rúm 40 manns sem keppa og allir eru mjög, finnst þetta ofsalega gaman og þetta er nýtt og allir eru að spyrja hvenær verður næsta keppni. Þetta á eftir að breiðast út. Þetta var ekkert auglýst nema gegnum net og gegnum mail. Ég held að þetta sé eitthvað lítið sem er að byrja núna sem verður alveg ofsalega stórt. Ég held að þetta sé nokkuð sem passa vel í Svíþjóð, mjög vel. Kaman, takk að fyrir. Takk. Og síðan komir prísutdelingin að eiga rum hér og minn lítið.